Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Ken ni pagayam ang nagpailinge di tinagan amilan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaan akon iti asawa ken maysa nga anak. Naanayas ken naragsak ti panagdenami nga agasawa. Agingga nga ininot a nadadael dayta a kinaragsak. Kalpasan, ti atindar ti asawak, iti class reunion da. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Milan. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakaluto akon Milan. Ingkaya ban ti anak tatamangan tayon. Sige, bakit? Umuna ako ni Jay kusina tay nakagisagana. Sumaruno kayon ton ka ni Gigi. Wen, Sumaruno kay Adagos Saan kay manen mabaybayag. Paturayin yun tuman nga tan mabaawan timakan sakbay nga umay kayo. anyakat ni bakatan aya. Wen ka di. Ibagbagak Wen. Ala, umuna ka na di kusina. Tainak mo tan ayaban ti anak ta. Awan ka di ti homework yung intad ti maestrayo, anak. Ala, when nagpaiso at dagayam, nalipatak matan. Ay sus. Dayta ngamin ti ibagbagakken ka. No makasangpet kan iti malam, aramida mon Adagos sa kaagay ayam. Sorry, mami. Ala, anak. Ingkaalaan ng assignment mo ta aramidam. Ijay latan kwartok ti pangaramida, daddy. O sige nga Rod, intan iti silid mo anak. Saanen, mami? Kabailak nga ramidan dayjay. Nalakalaang mat. Sigurado ka? When, mami? Amok ti aramidak. Taiso ti inadal mi itay. Ala nga rodan, anak. Ingkaaramidanan, tapno at damalpas mo. Kumusta nga tinaramit ti anak tang assignment na? Gusto ka di matlaan? Ustumat. Kunakdo sinsinan ti inaramid na hanggang saan mat. Isumat lagayam akas jay ti sa una itay. Talaklakaan na matgayam nga ramidan. Huwan nga Rod. Naimbaglangan, tamasirip ti anak ta. Ken nalaka makasuro. Ay wan narigat sama ti agisuro. Numampay kasta. Nasken lata chik-apan ta. No husto, wano saan dagiti araramidan na. Ay wan alakay. At least, nga jay tulakam malinan ti ulitin na. Ken, isuro ta no bilang. Anya nga'y timbagan ni Hilda ken ka. Ay, kwala kay. Ibagbaga na ti maipapan iti maangay a reunion mi ngagkakaadalan. Kaano? Into no may abulan. Kunak nga ron sa anak amapanan. Taapay nga'y. Mabainak nga ron. Siyak sa laang matiawan trabaho na kada kami a batch. Man ano aya? Saan ka mat amay balod no bilang? Wana ngam kababain nga ron. Panay amin adda na talgad a trabaho da. Kababain ti may naynayon kada kwada. Anya kalakit din aya bakit? Panagsasabat yung agkakaadalan dayta. Agkikinumusta kayo? Ken agiiniliw kayo matan Saan nga agpipin nalastog noon niya tinaragpat? Isung awan ti rumbang nga kabain mo bakit? Isu amapan ka. Apay, sa dino tinapanan ni Nena, tanagdakkel mo dyan nakitak abag na. Itay limabas ijay balay, itay agsapa. Atendaran na kano ti reunion da nga agkakaadalan, nanang. Kasta ka di. Wen. Kuna nakit di, asan kano amapan, tamabahin kano, tawan ti trabaho na. Apay, masapul ay ang adda trabaho na ti maki-atender iti kasta. Day tangarod mo ti kinunakan kwa na nanang. Taagi niliw damot agkikinumustada. Saan kat nga agpipinalastog, noon niya tinaragpat da. Kaunmat nga main. Nakapagpanunot mutlaang. Isu aday jay. Nakumbinsir ko mutlaang amapan.
Apay ngay. Itamat nga daw ti panagawid ko maninay na. Ngam, apay ngay. Malaman. Ngam awan pa'y laang. Tinasayaat. Awagak. Aday ta. Agriring. Hello, apay ka di, Milan? Ayan mo ka din, bakit? Ay, ada kang pailaang dito La Union. Anya ti aramidang pa'y laang dita. Kunakman no ita kayo nga agawid. Napospon, tada continuation ti panagbabanding mi. Kasta. Pasensya kan nalipatak mo ti mawag kan ka. Bigatak ton nga agawid. Ay katun bakit? Daddy, awan ka di pa'y ni Mami? Awan pa'y anak. Intun bigat pa'y laang asumangpat. Ay, Apay. agpay surak ko iti homework mi, iti math. Tsak ngamin unay naawatan ti insuro itay ni Ma'am nga aramidan. Kasta? Katsya kun ati mangisurukan ka. Sige nga ro, Daddy. Tay nakalaan ti notebook ko. Alang rod, anak. Papanam, nena. Rumwarak, agkita kami iti may sa kaadalak. Saan ay nagsasarak kayo manan idinaminsan? Kat idi na minsan sa bali ita. Kasta? Sige, tani, ang mga numaladawak. Ngam nena. Apay. Nalipatam ti imbaga ti anak ta. Ita ti card giving da. Si kanton ti mapan. Anya? Amumot nga da trabaho. Di baon mo tupay laang ni nanang. Ay unay ka nena. Napatpatagpaykit din ti irurwar yung aggagayam. Ngam ti anak mo. Nanang, da kayo mampay ti makimiting. Ken mangalay ti card ti anak mi. Anya, apay, ayan ti inana. Rimwar nga rod nanang. Apay akas lamasansan mo ti irurwar ti asawa, Milan. Ay, wan nga rod nanang. Maliwayan na pa yan ti trabaho na dito'y balay. Anya, apay, sa dino launa yun ay ti papapanan na. Jakman amo nanang. No sa dino ti pagturturungan da ang agbabarkada. Milan, apay, asino nga di lalaki akanayon akaabay ni Nenay di picture nga ipupos na. Di kaadalan na Kanayon ngamin ti panagsasarak da nga agkakabats idi. Ay, sumot lagayam Ngam, kaslaad da madi. Kanayon da nga kaabay. Adapay ti nakasalabay di lalaki kan kuana. Gagangay na lang matan, wag pa picture. Saan amaliklikan? Sa bagay mo't kidi Ngam, awan kaste agpaliiw ka, Milan. Saan ama isina iti panunot ko di imbagan ni Manang Brenda itay? Kita akman di ibagbagan. Daytoy. Ada ka ipupos ni Nena aladawan. Kat daytoy siguro ti bagbagan ni Manang Brenda alalaki. Kanayon da nga agpaysong agkaabay. Kita akmampay tinaduma a picture da. Daytoy, may saladawan. Nakaigam ti lalaki iti sikat ti asawak. Madinsakit din daytoy na. Apay ngay. Apay anas kan anak kaigam day ta lalaki iti sikat ni Nena. Naimbag man, tanasurutan pa lang ti dalan mo anagawid. Iti anya ko maaga puasaan. Anya ti amok ngay, numayaw awan ka. Gaputa day di alalaki ti linaon ti panunot mo. Tila ibagbagamat dita? Di ka man, Nena. Apay,
Asino dadya alalaki a kanayon mo akaabay kadagiti ladawan nga ipupos mo. Kat kabatch mi Agasam, takanayon kayo pa yung agkaabay kadagiti pictures yo. Kat, anya ko matidakas na. Agpudno ka man. Adda ka di relasyon nyo iti dadya alalaki. Ay na, Milan. Dadailan ti utak mo. Nagkaabay kami laang, adan relasyon me. Siguradong laang nena. Tano agkam-kam mali ka. Jak ammo, no anya ti maaramid ko. Nena, kita am kumamat basit Tani, mabaybay am samutan ti trabahom dito balay. Pati anak mo, malipatan pa yan. Kat as-asikas wagmat. Anya pa'y laang ti makunam, ha? As asikas wam nga agpayso, nga man-mano. Awanan jay sigud abanding yung agina. Nagadulakit ding ay bagbagamon. Day tangamin kat. Tano ad day bagak, kasta ti bagam. Kasanukat pa ulit-ulit mo't dagiti ibagbagam, makauma. Nena, Agpaiso mat ibagbagak. Makauma dagiti ibagbagam, paulit-ulit. ti pagarup siguro ni Nena. Kat nakaturog ak itay. Kat jak nadlaw ti irurwar na. Dayjay, adda iti balkon. Kat adda manan kasarsarita na iti cellphone. Rabiin, sa anak ang makarwar ita. Oh. Isang bigat ko lang tangag kita ta. Kunak tupay kat. Pudno ti atap ko. Wala ni. Imbagak nga rod. Aginayadak nga umasidag iti ayan. Sige kit din, nagsubli ako ni ti kwarto. Ang mga numakadlaw ti asawa, ngawa nak iti abay na. Kasi at tumanan nga paluson. Anday ta. Sa anak anadlaw nga masidag. Agawag ti cellphone. Milan! Isublim ti cellphone ko! Hello! No asino ka man Aponcio Pilato. Adaywam ti asawa. Sorry pare. Ngem ti asawam ti kasaritam iti dayta abanag. Uray man adaywak no kumamat. Anya? Awan ng kaiti! Hello! Hello! Oh, ti salbag alalaki. Takrota! Dayta ti kunam nga awan ti relasyon nyo. Ha? Kunak tupay kat ngamin. Asabalin ti araramidam, Nena. Kat, anya ko maita. Basol ko nga rod, nunat nagtirik na kan kwa na. Anya? Taikalin tagampay ti biddut mo? Kat pud nomat. Kan maysa, basol mo matlaang Anya? No di na ko mga min inalukoy nga umatendar iti dayjay aklas reunion, di saan kam kuma nagkita. Anya? Tasyak pa yun ti babasulam? Kat pud nomat Ay, jak amo kan kanena. Sabalikan. Saanan asikatay Nena nga inayat ko. Nagbaliw kan anaming pinsan. Makisarsarita akan ka itinasayaat. Sardang amon ti asawak. Kasi tinakunak, Pards. Ti asawam ti kasaritam, sana siya. Anya? Hindi na ko nawag-awagan ha. Ulitek manan. Ti asawam ti kasaritam. Bye. Awanan. Indnan. Daddy, asino ti kinasaray tayo? Ne, anak. Itay kakadipay dita. When daddy, apay, asino ti umas asidag ka ni mami? Apay apapanawin niyo. Kuha anak. Adda nga min bad a tao nga umas asidag kini mamim. Kasta ka di? Uwan anak. Isong ibagbagak nga adaywan na ni mamim. Talaga gayam adiyo isardang ti araramidan nyo. Kastoy ti rumbang iti dito a cellphone. Apa niya imbarsak mo nga iti cellphone ko? Kasta ti rumbang iti dito a cellphone. Gaputawan mutla ang tinasayat nget din na. Anya? Unay ka matanay na. Namin ano akon anak isarita. Nga isardang munday tangar aramidam. Ngam, anya ti araramidam na. Sorry, Milan. Ngam ay atak ni Marshall. Anya? Nalawag tinangag mo. Sorry. Ngam
Naibawingan ka ni Marshall ti panagayat ko. Saan kan nga iayatan? Iso na saysayat no agsinatan. Anya, ngam kasanon ti anak ta. Pangasim, nena. Saan ko maatibukod mo lang arik na ti ikam iti importansya? Panunutom ko mamat ti anak ta. Daddy, sa dino tinapanan ni Mami. Apay adi mo't tanagaw-awid. Kuha anak. Adalang na panan na. Agawid tumutlaang. Apay ngay asan ang nagpakada kanyak. No hadda papanan na. Kuha anak. Agdardaras ngamin ni mamim. Saor ni Mami. Ala, baya mo na anak. Sana bale. Tagawid tumutlaang ni mamim. Awan mo't gayam di asawam agarang ganjang. Nanang, tanangan niyo ko matibalbalikasyo. Kahit agpayso mo't ti bagbagak. Agasam ngay dayjay ngay naramid na. Ad pinili na ti lalaki na ngamda kayo nga agama. Nanang, tangiwat yu kunak. Amangan numangag na kayo ti apuyo. Kahit nasaysaya at anumangag na, tapno maamuan na. Saan pa'y nga itananang? Ngaman yati amo tayo. Amangan no agbali tumot lang ti panunot ni nena. Kat agsubli. Ay namilan aya. Tamang namnama ka pailaang asublyan na ka. Sa anak amapukawan iti namnama, nanang. Ay, diyakamukon ka anak ko. Sumang kautro ka mo. Linuko na kalangarudan. Mangnamnama ka pailaang. Aging ga ita, Mr. Lonely. Si uurayak pailaang iti panagsubli ti asawak. To'y pagayam mo, Milan. Milan, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritaam. Unayan ti asawam, tapinanawan na kayo a pamilya na. Ang mala, anyang arod ngay, saan mo met ang mabalin nga ipilit ti bagim, no talaga adi na kan kayat. Kaya't kastoy ti may bagak. Ipamaysam ti panawan kan atensyon mo iti anak yo. Tapno makalpas iti panagadal na. Kaya't no agsublinto man ti asawam, addan tulataken kan amang edeng. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Milan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.